We're all live! Hey, good morning, Tokyo! 皆さん、おはようございます。もう今日やばいテンションですよ、私。もう、なんて言ったって、ちょっと横を見てくださいよ、こっちか。なんと、サクセスリソースのリチャードタンさんが、なんと私のライブショーに来てくださいました。ということでですね、もう、大興奮、もう汗。そんな感じでございます。ということでですね、今日も楽しみにしてくださってる人がたくさんいるんじゃないかなというふうに思いますので、私もですね、しっかりと今日は通訳させていただきますという感じです。So, good morning, Richard Pan. And we have already 30 people joining us, okay, after just 1 minute. And they are all saying, good morning to you from different parts of Japan, actually. Yeah, Masako from Fukuoka, Mayu from Sapporo, Nahomi from Sapporo. And actually, Satsuki-san from this Kanto area, Izumi-chan from Kumamoto, Lynn Catherine, and so many people already. Thank you so much. 皆さんありがとうございます。All 53 people already, are viewing us. Wow. After within just 1 minute. That's amazing. Okay, Natsuki is also very excited about today. Wow. I'm so excited. I'm so very, very excited and happy to be to you and all your friends. So thank you so very, very, very much. Yuyi, so thank you for this opportunity. Oh my God, no, I am the one who need to thank you for everything you have done for my life. ということで、リチャード・タンさんがですね、もう本当にこうして、日本の方にね、オグマのフォロワーの方にこうやってお会いできる機会を作ってくださったこと、本当にありがとうございますというふうに言ってくださったんですけれども、いや、私が今ね、こうやってたくさんのコンテンツを皆さんに毎日お届けできるのはですね、この人のおかげでございます。本当にサクセスリソースさんがね、27年前に、リチャード・タンさんが、一昨日、奥様の、首ですね。はい。ベロニカさんがお話しくださった通り、リチャード・タンさんね、失業中っていうところから創業されて、そして今では、リチャード・ブランソン、アンソニー・ロビンズといったですね、もう本当に世界的な、トップのセミナー講師の方と独占契約をしているというですね、もう本当にありえないセミナーナンバー1の社長さんが、今日は来てくださってますので、しっかりとですね、皆さんに、たくさんリチャードさんからのですね、情報というのをお伝えできればというふうに思っております。So many people are saying, good morning from Osaka, good morning from Thailand, and good morning, good morning from, and so many people are saying, Ayako is saying good morning, and Shiho is saying good morning to you, and Yachio is also saying good morning. Chinami is from Okayama. Wow, so many different parts of Japan. Hi, and 69 people are already watching us. Wow, thank you so much. So Richard, because your time is so important, for anyone. So I like to go straight into the questions. Now you're running a company making $100 million, but before you were unemployed. Is that correct? That's what Veronica told me. And when you volunteered and did the sales conference, why did you make the most financial and quantitative results? I'm sorry that the question was truncated. So how did you manage to make the most sales in the volunteering sales conference? Wow, that's a very, very interesting question. Now, when you ask me this question, that must be very, very, very long time ago. That's how I get started, right? I know. So this is the very original experience, right? Which motivated you to start this company, Success Resources. So I definitely like to know. Yes. So I got into this business a little bit by accident, and during those time, I was working as an oil engineer. I worked in the oil rig as an electrical engineer, and the oil price went down. So I was working for an American company. Now, if any one of you have worked for an American company, you know the American company, when the times are good,
they treat you very well. When the times are bad, they also get rid of you very, very fast. Right? That's the trading company, right? So every time the oil price went down, and every barrel of oil that came up from the ground, the oil company lose money. Right. So what happened is that the oil company kept all the oil well, right? They kept all the oil well, and I was told that very soon I'll be out of job, and true enough, they lay me off, right? They lay me off, and many of my friends were really, really angry and were upset because during the good time we worked very hard for the company. Because you're working on the oil company, oil platform, drilling oil, you can't stop, right? Every day, you have to be working. So many of my friends were angry, they were upset that they were being laid off. But for some reason, I was having some peace in my heart because suddenly somebody forced me to take a break. I was working non-stop, somebody forced me to take a break. And a good friend of mine, actually, which I grew up together with, and he's the one that always get me into trouble because he's the one that introduced the girl that become my wife, So, and he was the one that actually volunteered me to help a non-profit organization because he was there as a volunteer. So he said, "Richard, you are out of job, or you're not working. So I volunteered you to help in this conference." And I have absolutely no experience. And after the conference, which is a sales conference, somebody came to me and said, "Richard, you are quite a good organizer. Why don't you do it full time?" I said, why not? So I've been doing full time from that day to today, a little bit by accident. And today I built a business, Success Resources. Our turnover is more than 100 million a year. And we run more than 500 seminars in 70 cities, 30 countries. And now, that's how I get started. And the question is, how did I make the most financial results? Yeah, I know that thing. How did I make the most financial result and the best quantity of success? Now, at that conference, that sales conference, my first sales conference, how did I make the most financial result was I have no experience. So what I do is I work very, very hard. I help by supporting the conference by selling as much as I can. But because that was a non-profit organization, we have lots of support. Okay, and my result came from all the people that come to the program now, which we have a full house at that time, and that was. But for me myself, my success was the fact that I got a business, right? So because I accidentally went into the business, and today I must say that if not because of the volunteering work, I would not be where I am today. So I'm so happy that my friend volunteered me to help at that time.で、事業はね、セミナー事業については本当に偶然なね、スタートからなったんですよね、ということで、ごめんなさい、私の質問から言わないといけないですね。今では、10億円のね、1億ドルですよね、を稼ぐ会社を経営されているということなんですけれども、一番最初は失業状態ということをベロニカから教えていただきましたよね。で、それでボランティアでやっていた営業のカンファレンスの売り上げがナンバーワンになったっていうことなんですけど、なんでそんなことができちゃったんですかという質問をさせていただいたところ、セミナー事業をスタートしたというのは実は偶然の出来事からだったんですよね。ベロニカからも聞いていると思いますが、私は石油の炭鉱の電気エンジニアとして技工士ですね、として仕事をしていました。
で、その時に、石油価格がですね、下落するということで、アメリカの会社で働いていたんですが、アメリカの会社というのはね、時代が良い時は、待遇がいいんですけれども、しかし、悪くなると解雇も早いんですね。ですので、もう少しで失業になりますよというふうに言われて、一生懸命良い時代に勤労していた、友人たちはですね、非常に怒っていたんですが、私自身はなぜかですね、心の平穏ということがありました。やっとこれで強制的に休めるじゃないかというふうに思っていました。その頃幼馴染で、実は私の妻ベロニカとのキューピッド役でもあったんですが、ちょうど NPO でボランティアをしていました。僕こんなイベントを手伝うから君も手伝いよ、失業中でしょというふうに誘われて、そして、実際に関わったところ、みんなからですね、リチャード、なんかイベントオーガナイザーとして才能あるんじゃない？これ本当に本格的にやってみればということで、それが今ではサクセスリソースというですね、10億円企業に育ったわけです。実際のご質問ですけれども、なんでそんだけ売れたのかということなんですが、今ではですね、確かに、サクセスリソースでは、70都市で実に年間500のセミナーを提供しているわけなんですけれども、この原体験となった、一番最初のイベントでは、当然全く経験がなかったわけですよね。ですから、ひたすら、愚直に頑張ったというのが回答かと思います。確かに NPO だったということもありまして、非利益の団体であったので、たくさんの方からご支援をいただいてたと思います。ですから私もできるだけですね、頑張ろうと、とにかく売り上げることが一番みんなのためになるんだというふうに信じてですね、頑張ったところ、満員御礼となり、そのおかげで私はこの事業にありつくことができたということで、本当にですね、原体験のボランティアをやってよかったなというのが私の感想です。ということです。Thank you. That was wonderful. And now, I'm so sorry because I forgot I need to wait for you to translate. I'm so sorry. No problem. That's my job. Thank you. Sorry, I needed to make you wait. But let's move on to the next one. So after that, why did you decide? I mean, you already sort of explained because your friend said that why don't you do it full time? But did you think at that time that you already knew that your company, Success Resources, would be as big as this now back then? Well, of course, that's a very good question. I did not expect Success Resources to go all over the world. And all I want at that time was that I was out of job. I need to do something. And somebody asked me, why don't you do it, right? Why don't you do this? I said, why not? So that's what I accidentally got started. That's how I got started. Okay, thank you. じゃあ、なんでサクセスリソースをスタートしたかっていうのを次の質問として聞きたかったんですけれども、実際にはね、友達に、才能あるんじゃないって言われたから始めたということは、今お答えいただいちゃったので、逆に質問をですね、こう変えました。じゃあ、昔、その創業当初に、こんだけ大きくなると想像してましたかというふうに、聞かせていただいたところ、いや。その時は、もうただ単に職が必要でしたという状況で、やればって言われたので、やらない理由もないねっていう感じでスタートしてましたので、その時にまさかこんな世界展開をするような企業に育つとまでは思っておりませんでしたということです。Okay, thank you. Then why did you, so you already also explained, right? Why did you decide to volunteer at the sales conference? That's because of your old friend from childhood. And he actually introduced Veronica to you. And so you actually found your mission and your wife at the sales conference, right? Yeah. That's right. Yeah, you're right. So it was by accident, and accident does happen, and the universe know like this is for you. So for many of you who are logging on, that maybe you log on accidentally. Yeah, accidentally. So this accident does happen. So in that accident, I found my business, and I found a girl that became my wife. So.
what a amazing tipping point for your life. で、次の質問は、なんでそもそもね、その営業カンファレンスでボランティアをしようかって思ったのかっていうことを聞こうと思ってたんですけど、これも先ほどの、ね、一番最初のお話で、もう幼馴染からの、お誘いだったということでお答えいただきましたし、その人がベロニカさんを紹介してくださったということも分かったんですけれども、っていうことは、この、カンファレンスが、めちゃめちゃ重要だったってことですよね。リチャードさんにとってみれば。奥さんは見つかるわ。天命は見つかるわっていうことだったんですけども、ということで、そしたらリチャードさんがですね、本当に人生っていうのは面白いもので、宇宙、というのはですね、ある意味本当に采配をしてくださっていて、こういう偶然の出来事ということをですね、作ってくれているなというふうに思いますと。で、その偶然というのはやはり人生の中で起きてきて、私にとってみれば本当に幸いなことに、事業の種と、それから、その後、私の妻となったベロニカと会うことができたわけです。ということです。Thank you. And now, would you mind sharing your secrets to be so successful as CEO and a husband? I think, Okay. Yeah, I think many people are successful as CEO, but not as a husband. But in your case, you make her so happy. Okay. So yes, many people ask me, Richard, you run the seminar all over the world, and you bring in a world-class speaker. Can you tell us the secret of success? Right. Maybe you translate that part first. いや、で、私、確かにですね、リチャード、なんでさ、そんな世界級の講演家をバンバン呼ぶようなね、セミナーを世界中で展開することができるんだい？その秘訣を教えてよっていうことはよく言われるんですけれども。Well, I want to share with you my secret of success. Are you ready? Yes. 知りたいですかというふうに聞いてくださってますんで、Yes って皆さん書いてください。Okay. My secret of success is, maybe I just, is this okay? Yeah, sure. I listen. これも超面白くないですか？まず、あなたの自分の奥さんの言うことを聞くこと。これが一番の秘密だそうです。もうめっちゃ面白すぎる。So I say that is my secret of success, right? So I don't know if any guys log on or not. Maybe this is a ladies program log on or not. If you guys log on, please do not go back and tell your wife that I went to this online seminar and Richard says, the secret of success is listen to his wife, not his wife, okay? Listen to your wife. Now, for me, that is my secret of success because I do listen to Veronica because, hey, guys, if there's any guys out there, guys, women have a very, very, very special sixth sense, yeah? And I tell you that many times in business, when I talk to Veronica, which is my wife, she has a very, very, very good sixth sense. She would kind of tell me, hey, darling, don't work with this person. This person I just felt that he's not sincere. And many times prove that she is right. So that is my secret of as a CEO. Maybe you translate that first. Yeah, thank you. で、今ですね、女性がね、多分見ている方は多いというのは伺っているんですけれども、もし男性陣でこのね、プログラムを見てくださっているんであれば、もう強くお伝えしたいのが、奥様の話をよく聞くことと。それを、ぜひですね、皆さんに、もうセミナー、オンラインのちょっとね、ライブ見たんだけど、なんか奥さんの話を聞くといいっていうことを聞いたんだよねっていうのを奥さんに伝えましょうということでした。で、僕の場合にはベロニカなんですけれども、本当にね、見てくださっている男性陣の方にお伝えしたいのが、女性っていうのは第六感が強いんですよね。
ですから、事業についてね、ベロニカに話をすると、大体ベロニカもめちゃめちゃ直感が鋭いので、ダーリン、この人はね、多分あんまり誠実じゃないと思うわっていうのを教えてくれるそうです。で、確かに、そうなんですよ。ということなので、とにかく、成功したければ、CEO として僕が成功している理由は、本当に奥さんの言うことをよく聞いてるからです。ということです。So, Masa said, I got it. Wow. Thank you. Okay, so the other part of the question is that how my secret success as husband. Yeah, as a husband. So what I do is I have a routine, right? And I send flowers to my wife every day. Some of you may say, "Oh, how do you send flower to your wife every day?" I do send flower to her every day. So let me just show you, guys. This is a secret, okay? So see, so this I send her flowers every day. So this is like digital flower. So beautiful. So I send her flower every day. Wow. So this is today I haven't sent yet because it's so early in the morning. So this is yesterday. And, Wow. で、次のね、質問の、その旦那さんとしてどうして成功できているのかという秘密はですね、毎日ベロニカに花を送り続けてるからですというふうに言ってくださってるんですけれども、じゃあ、多くの人にね、どうやって毎日奥さんに花を送り続けることができるんですか？いや、これですよって言ってね、今見せてくれたのが、毎日欠かさずですね、ベロニカさんにお花を送っているんだそうです。はい。マサ says, how sweet! And Minako watching this live says that I will definitely tell this to my husband. And Masa, who said I got it, is now, this is his wife. Oh, okay. So hello. He's already telling. And Masa is now listening. How sweet. So Masa, you need to do that too, Send flowers to Shiho. And Sugiura-san also says sweet. So thank you so much for sharing your secrets. Veronica did tell me about, receiving flowers every day from you. So, okay, now, you actually had a very, very difficult situation. I heard, this is, a story I heard from Tamami, that only few participants were signed up. At the very, very early days of Success Resources, I heard, you actually went to a building and made a pitch to all the companies in that building. Is this a true story? Wow, the story go a little bit more than that. Wow. So at that time, I actually have a critical illness. I was found to have cancer. So I was found to have cancer of the colon. Right. And I went for an operation and and then later on I went for chemotherapy. So at that time, I just didn't feel I'm really quite stupid at that time because I didn't know that it's such a serious thing. In fact, I asked the doctor to kind of let me go, discharge me quickly. Maybe you can complete here first, okay, before I continue. OK。で、実はですね、私、牛木珠美さんからですね、実は、いや、結構ね、リチャード創業時大変だったのよという話を聞かせていただいておりまして、もう全然ね、集客できなかった時があったというのを伺ったんですね。で、その時に、あるビル1棟分に入っている会社さん全部にリチャードがもう一社ずつ回って営業したっていうのを聞いたんですけども、それ本当ですかっていうのを聞かせていただいたんですが、いや、実はね、この話はもっともっと深いんですよ。ということで、
その頃がちょうど大腸がんを患ってた時だそうなんですね。で、手術もして、化学、療法も受けていたという時なんですが、その頃自分もね、まだ愚かだったんですけれども、そんな深刻だっていうことに気づいてなくて、お医者様にもですね、早く退院させてくださいよ、もう行きたいですっていうふうに言ってしまっておりました。As I say, I didn't really think that it's such a big problem. It's just an inconvenience. And at that time, we were running events around Southeast Asia. So I have a full house in Singapore, a full house in Malaysia. In the Philippines, we have a full house. The only problem place I have is Hong Kong. Oh. So that and at that time, just 4 weeks before the event, the Hong Kong, which we booked a stadium, have only got 300 people, right? So one of the choice I have is to cancel the event, right? The problem is that in Hong Kong at that time, just like today, the problem in Hong Kong is that Hong Kong is going to go back to China, so people there don't want to attend the conference. Yeah? So but the big problem is this. The big problem is that my staff in Hong Kong, they couldn't work together. Yeah. So maybe you translate this part first. いや、で、実はですね、私自身も、ちょうどその頃はですね、そんなに、大事が、あると思わずに、いたんですけれども、要は何をしていたかというと、東南アジアでですね、イベントを仕掛けてたんですね。で、その時にシンガポールもマレーシアもフィリピンも満員御礼な状況になってたんですが、香港だけが埋まっていない。スタジアムを借りていたけれども、300人しか人が入っていないという状態で、イベントをキャンセルせざるを得ないという状況に追い込まれていたわけです。で、当時、やはり香港は今でも同じ問題を抱えてますが、中国本土への返還というところがありましたので、カンファレンスなんて出てる場合じゃないよねという問題もあったんですけれども、より大きな問題というのは、香港の現地チームがですね、チームワークができないという問題を抱えていたんです。So my choice is whether I should cancel the conference or maybe I should go there and help to fill up the room. なので、イベントをキャンセルするか、あるいはもう埋めるしかないっていう、そこに、その選択しかなかったわけです。もしかして切れちゃったかもしれないですね。はい。ということで、今のうちに、そうですね。じゃあ皆さんに、コメントをね、ちょっとご紹介しておきたいと思います。はい。Hi from New Zealand. Thank you. Shota, it's a very great story, right? Me give a woman receive. Yeah. Masa give. Yeah, and woman receive. Very good. いいですね。はい。ということでね、皆さんね、積極的にいっぱいね、書いてくださって、ありがとうございます。もう一回ね、入ってきてくれることをね、祈っております。かぐさんもありがとうございます。抜けちゃった。これで終わっちゃうかな？大丈夫かな？入ってきてくれると嬉しいね。はい、今のところどうですか？で、もしですね、リチャードさんに質問したいこととかありましたらば、英語でね、もし書いていただけると本当にありがたいです。質問ね。はい、でもね、本当にありがたいですよね。もうリチャードさんめっちゃいい人じゃないですか？もう本当こう、あったかいというかね。で、しかも、こちら見てくださいよ、リチャードさん。こんな風にトライアスロンとかも挑戦しちゃうんですよ。ちなみに、キリマンジャロにも登ったことが3回もあるんですよ。ということでですね、非常に運動も大腸がんを克服してから、これもベロニカさんのね、やっぱり奥様としての愛のおかげでしょうね。ということなので、本当にですね、リチャードは多くの方からね、慕われている素晴らしいリーダーでいらっしゃるんですよね。はい。ということでね、戻ってきてくれることを祈りたいんですけれども、はい。今のところどうですかね？皆さんぜひね、感想とか質問とかあったらですね、書いていただけると本当に嬉しいです。ちなみにこの後もですね、
この後は、UPW っていうのがね、どういう存在であるのか。そして、私自身も本当にね、180度、UPW によって人生が変わったわけなんですけれども、リチャードさんにとってみればね、どうでしたかということも伺ってみたいなというふうに思っております。はい、リチャードさん、戻ってきてくださいという感じなんですけれども、はい、皆さんいかがですかね。なんとなくリチャードさんがいないと寂しいですね。はい。じゃあね、もう少し、リチャードさんのね、いろんな情報についてもね、私の方から、お伝えしておこうかと思います。そうですね。UPW に、もしね、まだ参加していないよという方がいらっしゃいましたら、クエスチョンありがとうございます。みかこさん。はい。My question is, what leads you to keep your motivation? はい、いいですね。And relationship. はい。I wanna hear more, I wanna hear more about relationship ですね。はい、わかりました。Hey, your story is wonderful. ありがとうございます。リチャード戻ってきてくれた。Hi, welcome back! I'm so sorry that internet connection down. No problem. Okay. So, where was I? So I asked the doctors, as I was saying that I have cancer, and I needed to, but in the seminars in Hong Kong, I have very little people, and instead of answering, I went to my doctor and say, I need to go and help to fill the place. So my doctor, she was a little bit angry. She said, Richard, do you know that you have critical illness and you could have died, But I said, I need to go and fill the room. So she says, okay, on condition that you continue your treatment in Hong Kong. Yeah. So I actually went to Hong Kong and I helped to fill up the room. My staff were really inspired. They say, hey, boss, he's not well. Now he's coming to help us. So they were even very motivated. They were motivated. Yeah, and I actually went from building to building and make pictures, right? And I was able to fill up the whole stadium just in 4 weeks. So that's how the lesson here is this. The lesson is that you have to, if you are a leader, you have to go as far as you want to go. Then only the team can follow you. Yeah. So that's the lesson. Thank you. Your team will never go as far as you want to go. はい。で、癌がね、あった頃に、そんな香港が埋まらないという問題があったわけですよね。ということなので、なんとお医者様に直接、ジョイさんにね、掛け合いまして、早く対戦させてくださいと。言ったら、ジョイさんも怒られてしまったんですよね。何言ってるんですか？今、深刻な病気を抱えていて、あなた死ぬ可能性もあるんですよというふうに言われたんですが、とにかくスタジアムを埋めなければならないということなので、条件付きで退院を OK していただき、香港での治療を続けるということをしたわけなんですね。ですので、私もうすぐに香港に飛びまして、そして、もうどんどん4週間で、なんと、もう、香港の、ビル1棟だと思ってたんですけども、そんなことなくて、いくつものビルをどんどん自分自らが、営業を続けて、そしてなんとですね、スタジアムをもう満員御礼にするという偉業をですね、なんと4週間で成し遂げたわけです。で、なんでそれができたかというと、私自身がそうやって自ら、体調が悪いにもかかわらず、退院をして、そして、香港のチームを支えに来たというところで、香港のチームが一見そこでですね、モチベーションを、回復してくださったんですね。ということで、みんなで頑張ったおかげで、それが実現できたわけなんですけれども、私がリーダーとして、このストーリーからね、教訓として伝えられることとしては、やはりチームというのは、あなたの部下というのは、もうあなたが
行くところまでしか行けないっていうことなんですね。行きたいと思うところまでしか。ということは、リーダーが先んじて一番遠いところまで行かなかったらば、そのチームはそこまでついてこれないよねっていうことが、私にとってみると、大切な教訓であったなというふうに思っています。ということです。Thank you so much for sharing such a beautiful story. And I have received many comments and questions as well. Yeah, so Kazumi wanna know more about your relationship. How do you value relationship? What's relationship to you? And like you just explained about your relationship with your team, and you also explained about your wife Veronica. But what is most important when it comes to relationship? That's a very, very interesting question. I think relationship is very, very important because you don't live in this world alone. You have to build relationship with your family. You got to build relationship with your staff and team. You got to build relationship with your customer. Yeah, and just remember this. Remember this. People like to work with people they like. People like to work with people they like. Okay, so relationship is very, very important. And what I do is actually I have a routine. I have a routine, or like for example, every day I have to spend time with Veronica and my team, my personal assistant, to go through the things I need to do. Okay? And every week I meet up with, for example, my country manager. Yeah, and every week I meet up with my children and grandchildren. They don't stay with me. I have meals with them. Yeah, so once a month I will call my brother and some friends, and every 3 months I will maybe speak to my banker. So it's very important that to have a constant routine to connect the people that really mean a lot to you, to build a relationship. Wow. So every 3 months I meet up with my bank manager and my lawyer and my accountant. Maybe you can translate. Yeah, I will. So, 今ね、山崎和美さんからね、いただきました質問ですね。リレーションシップというね、人間関係についてもう少し伺いたいですということだったんですが、興味深い質問なので、答えしていきたいと思うんですけれども、世界ね、一人で生きているってことはないわけですから、そうすると必ずですね、家族、チーム、顧客との関係性というのを構築していく必要があるわけなんですが、で、ここで皆さんにぜひ覚えておいていただきたいのは、人っていうのは好かれてる人、自分のことを好きでいてくれる人と仕事をしたいと思うことなんですね。ですから私も人間関係においては必ず毎日やるということ、あるいは定期的にやることを決めております。ルーチンということですね。で、まずベロニカと私の、秘書とはですね、必ず毎日私がやらなきゃいけないことを一緒に見ていくということをしております。それからカントリーマネージャーとも、定期的に、話をしてますし、子供ともそうですね。そして毎月必ず兄弟と友達にも連絡を取るようにしています。そして3ヶ月に1回は銀行の担当、それから弁護士、会計士と、必ず、連絡を取るようにしております。このように、連絡を、一貫性を持ってですね、取り続けて関係を構築するということをするようにしています。Thank you. Now, for those of you, just let me add on. For those of you who has children, right? Children, many parents talk about spending quality time with their children. Because I believe that many parents use quality time as an excuse for not spending quantity time. They send their children to school in their car, and they say, wow, that's the quality time I spend with my children. I would say that
there is no quality time without quantity time. And children are very, very, psychology says that the first, say, 8 years of a children is very, very important. Who they are, right, are being kind of internalized during the first 8 years. So these first 8 years, parents have to spend quantity time, not just talk about quality time, but quantity time with your kids. And I tell you this, after the first 8 years, maybe the children don't belong to you anymore. Why? Because they are influenced by their classmates, the school, the social media, and their friends and anything. So do spend quantity time with your children if you want to build a relationship. Yeah. Right. Thank you. で、特にですね、お子さんをお持ちの方にね、補足情報をお伝えしたいなというふうに思うんですけれども、よくね、子供との時間は質が良くないとねっていうことで、その質の高い時間を過ごそうとすることを逆に言い訳として、十分子供たちと時間を費やしてない人が多いように思うんですね。ですけれども、子供っていうのはやはりね、圧倒的な、接触時間というのをね、設けていただく必要があるなというふうに思っています。なぜならば、心理学者も言ってますが、一番最初の8歳になるまでの時期というのがとても大切なんですね。その頃にいろんなことを学んで人格が形成されていきますので、最初の8歳を迎えるまではですね、質の高い時間っていうところで、言い訳にして十分子供との時間を過ごさないということがないようにですね、できるだけたくさんの時間を費やしていただくことをお勧めしています。というのも子供っていうのはどんどん育っていきます。友達の影響を受けたり、ソーシャルメディアの影響を受け始めますから、その前にですね、たっぷりと時間を使ってあげてくださいということです。Wow, thank you so much for that. And I also got another question from Mikako. What leads you to keep your motivation up? So, what's your secret for high motivation? Wow, that's a very good question too. Now, またいい質問ありがとうございます。Many years ago, I attended a program in Washington, D.C. Yeah, and that program is by a very, very big man. His name is called Anthony Robbins. At that event, I did the firewall. I went through his 4 days program, and when I come out of the program, I suddenly felt that there's almost nothing in the world I dare not do. I suddenly felt that there is a momentum inside my heart that drive to do the thing I always want to do. I felt so much passion in my heart. Maybe you can translate first, then I will continue. で、実はそのね、モチベーションをどうやって上げ続けるんですかという美香子さんの質問に関してはですね、何年も前なんですけれども、ワシントン DC であるプログラムを受けたんです。巨人が開催してたプログラムなんですが、彼の名前がアンソニー・ロビンズです。そこで日渡りをやったりした後にですね、私が感じたことは、あれ何もできないことなんてないじゃないということで、非常に自分自身のね、心の中でモメンタム、弾みを感じることができ、もうこれはやりたいことはいつでももうできる自分になれるというふうに思って、内側でですね、ボーボーと情熱が燃え始めたわけなんです。Yeah, so I began to develop passion and I began to have aspiration. So I list down many things I want to do because this aspiration give me reason, right, to wake up early in the morning. I realized that life is really short, right? Yep. So I list down many things I want to do. In fact, I list down 100 things I want to do. I've done many things. Not just about making money, not just about expanding the business around the world, but I do all kind of crazy things, right? Yeah, like for example, I want to make love in the train. I want to, I climb mountains. I learn classical music, etc. So I began to develop passion. Yeah, because and all this aspiration is keep me motivated because I just maybe I want to share with all your audience that aspiration and dreams
don't have to be logical, be magical. No, you don't have to need the logical reason for it, but it's magical. で、そうやってですね、情熱が焚き付けられた後に私が描くことができたのが、本当にたくさんの大志を抱くってことですね。ですので、これもやってみたい、あれもやってみたいということをですね、どんどん書き出していったわけです。で、そうやって、これも体験したい、あれも体験したいって思えるからこそ、人生短いですから、もう早く起きてやりたいというふうに、モチベーションがね、しっかりとアップできるようになったわけです。そして何百個もいくつも書いてきましたけれども、そのうちの多くをきちっとですね、やり遂げられるようになりました。ただにお金を稼ぎたいということだけではなくて、結構ね、狂ってるんじゃないのって思えるようなこととかもやってきました。それが先ほどお見せしたようなトライアスロンだったり、キリマンジャロも3回も登頂してるんですよね。そして、クラシックの音楽を習いたいとかですね、そういったことをどんどん、自分の大志として抱き始めたんです。そのおかげでモチベーションが上がりました。で、皆さんにね、一つお伝えしたいのは、夢とか、それから大志を抱くって言った時に理由なんて必要ないんです。そして論理的な説明っていうのもいらないんです。ただやりたい。それだけで OK ですよ、ということです。そう、I actually have one more question, and that is about the UPW. So you just explained to me that UPW really, motivated you because it found your passion. It helped you find your passion. So, and now UPW, a virtual UPW is offered to them, and many of them, including Masa and Shiho, will be attending this UPW, and many of them took their vacations to attend this 4-day seminar. So, what is your recommendation for them to do beforehand in order to maximize their values out of the upcoming UPW event? Wow, that's a very good question. Now, of course, for those of you who are coming for the UPW, you need to invest 4 days of your, it's not just the money, right? You got to invest 4 days of your time to be in the event. Now, this is amazing opportunity because now you don't have to travel, you don't have to put on mask, and now you can have Tony Robbins in your house. You can have Tony Robbins in your house, in the privacy of your house. So that is a very great advantage. Maybe you can translate first. はい、で、UPW がね、どれだけ、リチャードさんに、ね、影響を与えてくれたのかっていうのは、ミカコさんのね、ご質問のおかげで、分かったわけなんですけれども、多くのね、マサさんとシホさんも、そうですけれども、多くの方がね、休暇を取っていただいて、もう UPW のね、参加のために準備をしてくださってますが、どうやって準備すると一番いいですかというご質問に対してですね、こうやって言ってくださいました。4日間というね、もちろんセミナー参加費というところもありますけれども、それだけじゃなくて、もう二度と帰ってこない時間をね、皆さん費やして投資をしていただくわけです。が、今回っていうのは本当にね、この上ないほど、幸運な機会だというふうに思っております。というのも、わざわざ渡航する必要がないということ。しかもマスクを着用しないで、自宅の安心安全な環境にですね、なんと、アンソニー・ロビンズがやってくるというね、いうのはもう本当にすごいことだというふうに思います。In fact, it's such a good advantage now, whereby your whole house can come and attend the UPW together, Instead of you now in the live program, only you 1% go, but now everybody in your house can attend the program, and it's a great way to have family, to relationship together, to learn together, and family that learn together stays together.
で、実際ですね、今回は、その通常ね、ライブセミナーだったとすると、参加するね、お父さんお母さんどっちかとかになっちゃうとか、もうご本人だけなわけじゃないですか。そのアンソニーをね、浴びるっていうことができるのが。でも今回はアンソニーが自宅に来てくれることになりますから、ご家族で参加できるということは本当すごいことだと思うんですね。で、私こう思うんです。家族一緒に学べば、今後も一緒に過ごせるというね、格言を言ってくださいました。ありがとうございます。Now, just now, one of the question is, what do you need to do before the event to prepare yourself? I will tell you this one thing, okay? There's nothing you need to do to prepare for the event except one very important thing is to make sure that you be present. Make sure that you don't walk in and out of the house and other things to distract you. Make sure that you be present for the 4 days event because it will be totally going to change your life. So there's nothing that you need to prepare except prepare the time to have a transformation in your life because this 4 days is going to transform your life. Yeah, that's so true. Very good. で、どんな準備をしたらいいですかという質問だったと思いますので、それにね、お答えをしたいんですけれども、実はね、準備することっていうのはね、もう一切ないんですね。なんですけども、一切ないんだけれども、一個だけ条件として皆さんがやんなきゃいけないことがあるんですよね、ということなので、それをね、ちょっとお伝えしたいなというふうに思います。それは何かというと、ちゃんと時間を準備してくださいということです。なぜならばですね、この、セミナー4日間が開催されている間にですね、もしあなた自身が、家をね、部屋を出たり入ったりとかしてしまったりとか、他のことをながらでやってしまったりというふうにしてしまうとですね、4日間、本当にちゃんと向き合っていただければ、あなたの人生がリチャードみたいに世界一の企業を作る。小熊もそうですけれども、本当に全部の夢が叶うというそういう人生が生きれるかもしれないのに、それを自ら捨てるっていうことになってしまいますから、あなたが絶対にやんなきゃいけないことは、この4日間を集中して人生を変えると決めて、ちゃんとセミナーに集中をしていただく。もうそれだけで十分ですというふうにおっしゃっていただきました。Thank you so much. And there are people who haven't signed up, maybe, thinking that the UPW, is it really, the one for me? So could you please also explain in your words, what are the benefits this UPW could potentially bring to those who haven't made that decision yet? Okay, very, very good. Now, first of all, I want to thank Yayoi for this opportunity to speak to everybody. And also in Japan, this program has translation. And I want to thank my partner Koichiro of Learning Age, for without him and Yayoi, we will not be able to reach out to the Japanese. Yeah. So thank you very much, Yayoi, and thank you Koichiro and Learning Age for the partnership. Now, today, if you feel that you can become more, you feel that you can have more, and you feel that you can do more, right? I would say that if you feel that you can have more, you can become more, and you can do more, but you are not getting it right now. Or if you have a goal or you have a dream that you have not achieved, I will say this, that coming to the UPW program can be an option for you to achieve your goals and your dream. Why? Because currently the skill that you have right now and maybe the passion that you have right now is not enough for you to achieve your goals and your dream, right? So you need someone to coach you or to help you. If whatever you have right now can help you achieve your goal and your dream,
you would have already achieved your goal and your dream. Now, because you still have not, and I would suggest that you learn from the world #1 success coach, and his name is called Anthony Robbins. Yeah, and why is Anthony Robbins known as the world #1 success coach? Is that because he is the very, very best in the world. So if you want to be successful, learn from the very, very best in the world, and that's the reason why you should invest just 4 days with your family for only one price. It will never happen anywhere in the good world to come for the UPW program, UPW virtual program. はい、Thank you. で、まずね、まだね、UPW に参加するとね、決めてらっしゃらない方もいらっしゃるんじゃないかなというふうに思いますので、なんでね、UPW がそんなにすごいのかっていうことをですね、やはり皆さんにも、リチャードからのね、説明を聞いて、ぜひね、もうこんなチャンス本当にないですから、もう私の人生180とかありましたからね、ということで理由をね、なぜ参加するべきかということをリチャードさんからもお願いしますというふうにお願いしたところ、そもそもですね、こうやって、小熊のライブに出させていただいていることもありがたいですけれども、いや、こっちがありがたいんですけどね。はい。ですので、まずね、小熊にも感謝をしたいと思いますし、そして今回ね、提携してくださったラーニングエッジの清水社長にも、本当に彼らがなければ、今すでにもう900人以上の方が参加を決めておりまして、あともう少しで1000人に行くところでございますのでね。ですので、ぜひね、参加をしていただきたいというふうには思っているんですが、今日のような、このような場でですね、もちろん通訳もつくわけなんですけれども、UPW でも当日ね、私の小熊がね、通訳させていただきます。で、なんでUPW に出るべきかということなんですが、もし今、時点で自分自身が、まだまだやれるんだよな、本当は。もうちょっと、まだまだ達成できていないこととか、やりきれてないな、やりたいと思ってるんだけど、まだできてないな、というものがもしあるのだとしたらばですよ。そしたらもう UPW に参加いただければ、必ずやその夢っていうのが達成できるというふうに思います。なぜならば、そこで本当に必要なスキルと情熱というのをね、身につけることができるからです。で、もう本当に、私自身もですね、コーチをつけることによって、たくさんのことを、達成することができました。で、やはり皆さんにとってもですね、やっぱりベストな成功をもたらすコーチというのをね、ぜひ持っていただきたいというふうに思うんです。で、それがアンソニー・ロビンズであるよということなんです。ですから、なんでね、彼が一番なのかって言ったら、それは一番だからですよという感じなんですが、世界ナンバーワンの彼から学んでいただければですね、必ずやその4日間投資していただいた、成果というのはね、感じていただけると思います。で、今回は、ある意味、世界全体がですね、破格で受けれるということになっていますので、どうぞね、ご家族で、今回の UPW を活用していただいてですね、本当に、私たちがね、感じてきた UPW による変革というのを、皆さんも味わっていただき、本当に、自分の人生をね、好転させるというチャンスにしていただければというふうに思っております。Thank you, Richard. Thank you so much. Let me also explain how they can sign up. Okay. それではですね、今回も、こちらのですね、お申し込みページのリンクを今、皆さんの、コメント欄の方にですね、共有させていただきましたので、ぜひですね、もう本当に、こんな9万円なんて価格なんてありえないですよ。通常でしたらば、そもそも、本当に、これの何十倍ですよ、皆さん。渡航費とか入れたらですね、本当に60万とかで参加1人ですからね。今回は家族中で出て、この9万というね、値段で参加できるっていうことはですね、本当にありえない機会ですので、ぜひですね、皆さん、こちらの、リンクをですね、使っていただければというふうに思います。はい。ということでね、I am also receiving so many comments from everyone. Oh my God! Yeah, Kazuko said that you are full of love. I like him very much. So Kazumi also says that the 8-year-old
I know. So want to spend more time with her son. And Nahomi says he was very kind when I saw him last time at Sapporo. Yeah, Nahomi saw you last time you came. And Yuki also says thank you for wonderful live. Who was the most affected person today? So this is actually a question. So do you say it's a Veronica? Wow. So, yeah, the person that's the most important in my life is my wife, Veronica. Yeah. Sorry. ごめんね、ゆきえちゃん。私が答えちゃったよ。でももう絶対さ、もうリチャードのこと、もう私、つぶさに見てるじゃないですか。もう絶対ベロニカさん以外いないよねって。すみません。はい。で、確かにそうです。という確認をいただきました。And another question. How do you feel excitement and luck when a big any event comes to you? So, do you feel excitement or do you feel lucky whenever you attracted something big into your life? Yeah, yes. You know, so I don't know if I got the question right or not. Don't be afraid to have a big goals or think big, because you know when you have a big goals or think big, you get really excited. When you think big and you have a big goals or big dreams, you attract good people to come and work for you, or good people doesn't always attract by just money. Yes, money is important, but good people are attracted by big goals, big dreams, you know. And if you have big goals and big dreams, you attract good people to come to you. And when you have attract goals and big dreams, you will develop the passion and you become unstoppable. So it's very important that you have big goals and big dreams, and that's how you really feel excited about it. Yeah, very good. Thank you. で、マサさんのね、質問に関しましては、確かにね、大きな夢、大きな目標があるからこそワクワクしますよ。で、それによって、やっぱりお金だけではね、得られない良縁というものも、やはり、人はね、やっぱり素晴らしい大きな大志を持つことによって、引き寄せられてきますので、本当に誰も止められない自分に、ね、なっていくことができるな、というふうに思っております。ということで、Thank you so much!Time flew, oh my god, and I am receiving so many questions, but I cannot go through all of them, so you have to come back sometime, maybe in the future. But everybody is sharing that, you know, their gratitude to you. And Minako also signed up. So many people already signed up. So thank you so much once again, Richard. And thank you so much. I'm so much looking forward to serving, your audience for UPW this coming September. Thank you so much for doing an amazing work for this planet. And I'm sure because of all the wonderful seminars that you provide, you're contributing to the world peace for sure. At least, my peace is definitely achieved, because of that. So thank you so much. And thank you so much for the opportunity to share with all your friends out there. Thank you very much for this opportunity. Thank you so much, Richard. Alright, thank you so much. では皆さんもですね、本当に最後までご覧いただきましてありがとうございました。You have an amazing day and see you tomorrow at 8. Bye! Bye!